Ai mu tila, kika ganv thui, ata tinai, lamei khwan ta, chang mana ai, mang tat sini, apui ravsuai, ai ningtow e. Tingkum gay si, tat kan sini, zianmei lat khang, ai chu bam e, zianmei apui ta ai how e, kabang khou huay, nai bammei ta. Apui ramzian, makum pu khou, kamei tau ni, ring bam kum e, mpuan aliu, ri ri mei rui, apui huaymei, tiningtow e. Khrista zanc khou rui pui swmei guayna ta thuanc riu e. Asei hei kandih kabang kathuina khou pui swmei guayna ta chakhwang champuk swloumei tuang tingmik e. Mi hei 1908 May second Sunday khou Anna Jarvis twmei pui ruina alau ganv phey padeih ta kawguang kaduai ruina reyliangmei tuang pui ta chakhwang swloumei tuang, chakhwang champuk swloumei tuang tingmik, swlou kanmei tuang tingmik tei sei aniu meic guayna ruina mi hei takeina bammei tuang e. Kalam thu Anna Jarvis twmei kapui hei kagunc kaga naimei, champouklou biu ramei lulung naimei khatni gay karuh singmei pui khat sw nimei zaeng khou ruina Anna Jarvis na kapui tei amu ngam makna pui khat ta chakhwang champuk swloumei tuang taanv hei talou nina ding e ta kamei rui mi hei taanc paloumei tuang tingmik the. Kum twna pui ram gay hei Anna Jarvis rui ni amu ngam makna sei talou bammei ta aniu kandih khou sei lungc bammei guay hei ne pui ram gay ta aniu chakna bam khang nai e. Pui ne chakhwang champuk swlou biumei tuang pui khat sw bam khang aniu kagay nai e tuang the. Now gaymei, pui gaymei khat sw lana asei Anna Jarvis ruina kapui ruina gaymei tuang swlou kanmei kaguay tei chak lana apui ti hei ai chakhwang champuk swlou mak nuh mak ding e twmei tuang lungning naina swlou kanmei kum asei zaucna bam gaymei, nkingna bam gaymei, pui swmei guay hei ni, now swmei guay hei ni mi tuang gunc tei aniu nai khang kagay nai e twmei tuang e. Kumzaeng khou asei hei aniu mata kakathay nchamlou khang 10 rules for godly women tw sei. Ravchaptatmei pui akhat rui, ravchaptatmei now akhat ruina sw nimei tuang rule ruh hei aniu meic guayna mata kha kumna zauclou khou tw tuang the. Kumna pui hei tabui cho twna aniu zaucmei ganv khou kachang chang nang taw hei Anna Jarvis na kapui ta chakhwang champuk swlou biu rapna swlou kamei tei zaucmei ganv khou aniu pui twmei hei ni mpeyna aniu meic guayna tuang pui hei chakhwang swlou biu ding e twna meic lungning kum chak paloumei nai e. Kalam thu kana guay khang ni kamei ruina ryanra khangmei tei ping makna lungcloumei pui e, pui swmei hei. Kabung khou aniu ti hei bu ruh kamei ni abu sakiu phungclou puni, bu sakiumei ganv aniu guay tei puanclou the. Puanc patlou lana, puanc patlouna taimei na makna tingkum kathumh padeih aniu khang hei katuang zei swmei, katuang nowdui tei aniu guay khang hei tiinouclou dat di hei. Kamei rui tu nimei puat guay tei aniu khang tiilou dat di hei. Kana nunc khang hei aniu pui tuang panty khou zaucnamei ganv khou pu ni gay de, pu tei ni nzian de tiki pui khat na saruk hei thu hianmei e tei aniu guay howlou e. Apu hei ni gay de, apui hei akhang gay liang e. Pui swmei arana khang khou la gay, meic gayna khang pui swmei hei gay liang khwan e tei kum ning e. Pui tuang panty khou zaucmei ganv khou nruai kui tuang panty khou aniu zauc patlou e pui ti hei. Nruai kui khat ni zauc tiu. Kana guay tei kamei rui nduangna ta bammei ganv khou, tingpuan zing guangmei ganv khou, kamei su nimei kata kamei tim nimei thay mana kamei rui kana guay tei guangclou puni. Hei tangv khou ruina nrih thei azuh tingpuan zing guangmei ganv khou nrih thei seu towlou mak khang kana ti hei kamei ruina gungc puni. Hei tangv khou rui mouc kummei rui kati kana guay tei tu khang guangmei ganv khou kamei ruina mouc ta tei akhang la kamei ruina laalou puni. Pui swmei hei ne, nruaikui tuang panty tuang lulung tei aniu zauc kei da bo khou nruaikui rui kanac nunc khang sw bammei kum, pui akhat rui ne, aniu meic guayna khang swlou bammei tei nang ni feel sw khwan e ni ning ai ni kumna feel sw e. Kum zaeng rui pui swmei guay tei thu aniu chakhwang swlou biu rap ding e twmei hei kumna meic guayna khou salou nimei tuang the. Leroy Brownlow twna sameipu rui kumna salou e. Pui lam khou, pui hei thow cho twmei tuang lam khou, Mother is the heartbeat in the home twna sa e. And without her, there seems to be no heart throbs. Heipu rui samei, pui hei kaikhunc khou bu akhat e tu e. Aniu bu sowna bammei, aniu ringc bammei hei bu sow ta ringc bam tuang e. Mi tei kumna kaikhunc gayna bammei, ringcna bammei hei ne, pui khou rui e twna samei kamei sa tuang e. Pui hei bu kum tuang e, pui kazauh mak ge thei, kaikhunc khou kahawmei, nzianmei, neihlamei mak ge twmei hei Leroy Brownlow twmei pu rui sa paloumei lat tei kachang chang e na kum kakhatlou e. Katangna khou Susan Gale twmei pu rui na kum salou de re. Mothers are like glue twna sa e. Mothers are like glue. Even when we can't see them, they are still holding the family together. Kamei rui samei, pui swmei hei gam ntam kum tuang e tuang e, super glue kum tuang e tuang e. How mak ge kamei di kamei rui na kaikhunc ti hei bakruam mak khang, kamei rui na mpeyna kha holding the family together. Kaikhunc ti hei kamei rui na how kariulou bammei tuang. Pui hei how mak ge kamei sw bammei tuang guay kamei di ke ntam kumna how makmei pang khou, how makmei lungc khou pui rui na kaikhunc ti hei bakruam mak khang simei gaymei kaguay hei pui rui na zauclou bammei tuang e tw kum saloumei tuang nai e. Kumna zaeng khou rui sa hei, aniu pui swmei ti hei Anna Jarvis rana ram mak ge, aniu meic guayna pui ta chakhwang champouh sw bam khang nai e. Nang khang ryanralou kammei, tunimei tuang puat ti kamei tu mak aniu khang tiiloumei, kanow dui kazei gang swmei tei aniu guay khang tingkum padeih panguh khang aniu khang tina tiinow daiclou bammei, aniu ta ryanramei katuakmei ndap tarimei tiipat mak khang, nruai kui rui kalauna ta gungmei kung kamei rui talou bammei kaguay tei aniu meic guayna pui ta chakhwang sw bam khang nai e. Kumna zaeng khou rui pui swmei ringcna bammei da khou sei nang pui khang, nang now khang, nang nkhalou zimei, talou zimei tuang nai thei nang asei kaganv nimei khou aniu tana bam khang nai. Thei tanmei tang khou pui tanzian e, now tanzian e tei aniu sw bam de twna mi tei guang tang mak ding the twmei khou feel swmei tuang nai e. Kumna zaeng khou rui na pui swmei khang aniu meic guayna kagaymei taanv talou bam khang nai e, ning karuhlou bam khang nai e, chakhwang champouh swlou bam khang nai e tw tuang e. Kumna zaeng khou Anna Jarvis na pui gaymei ti hei amu ngam mak talou kamei tei aniu meic guayna how e. Pui khat gaymei ding e, now gaymei ding e twna nang ta salou nimei tuang gun nai nimei kiu, it's not easy. Chiu mak ge tw tuang e. Kum twna taw aniu Proverb khou aniu tuang text khang swna palou nimei, Proverb chapter 31 verse 10, hei tang khou verse 31 tei ai kum palou ni e. Kum sa e hei twna, now gaymei phu tow khang adih kung kan tu cho? Now gaymei hei kasa kaphut khang suang kung e twna sa e. Now gaymei twmei aniu pang pang na phu tow ngam mak ge. Kaman hei kasa kaphut khang suang, kamei hei kaman kung e twna sa e. Verse 31 khou, kamei rui taloumei guay tei chak tiu twna sa e. Now gaymei, pui gaymei khat talou kamei guay tei chak zauc tiu. Meic kathuic rui kata champouhlou biu rap e twna sa e. Kamei rui talou kamei, swlou kamei kaguay tei aniu guay chakpui ganv khou pui khat gay, pui gaymei khat rui, now gaymei khat rui na talou kamei guay tei chak lana kata champouh biu rap ding e. Kumna zaeng khou rui sei Anna Jarvis na kapui ta chakhwang champouh sw lana talou kamei pui gaymei khat, now gaymei khat swlou timei zaeng khou mi swlou tuang e. Sei pui swmei nunc guay hei ne, gaanv rui na nunc guay nang ta thuanclou biu khang, thuanclou biu rapmei pui sw khou tu tamei siumei ram mak ge ti tuang e. Kumna zaeng khou rui sei hei meic guay ni khou ai salou nimei hei pui gaymei rammei tei now gaymei khat sw khou tu thei mi tuang kabangc khou taw hei 10 rules, rule ruh hei nai nina e twna sa e. Mi tuang rule ruh hei nai the nang pui gaymei the, now gaymei the. Ruh na rammei guay sei ai rui kaganv duimei lungc khou 10 point ni sak palou e, 32 points bu nai e. Now gaymei, pui gaymei nai nimei tuang point hei, rules hei. Lam mi tuang rule guay hei nai nina e, nang nai the thu now gaymei, nang pui gaymei the, ravchaptatmei pui the ni kum sa e. Kaganv maan mak khang reyliangmei khou aniu salou point number 1, rule 1 hei kum cho twmei thei, tabui bui lam khou bam puni, nang gaanv ta kau du kau dangna sw rio. Tabui tabui tuang lam khou bam puni nang gaanv ta usit thou gay makna kau du kau dangna sw rio. Mi tei chakhwang champouh makmei lwn e twna sa e. Now khat rui, pui khat rui gaanv na ti hei mpanglou bam nuh e, lungcsi bam nuh e, lwnchak si bam nuh e, pumpiang thiam bam nuh e, kumna khwan si aniu usitmei tuang makna Now khat rui na, pui khat rui na ganv na, hei kau tu kau dang lana swmei hei. Pui gaymei tuang kheiliak ramh e, now gaymei tuang kheiliak ramh mak ge twna sa e. Kummei zaeng khou nang now gaymei, pui gaymei sw ni twmei kau tu kau dangmei hei nang swlou ni na e. It is a sign of disrespect twna sa e. Mi chakhwang champouh sw makmei tuang lwn the twna sa e. Chakhwang champouh sw makmei tuang Ravguangc ni pianloumei ramh mak ge tuang e. Kum zaeng khou Proverb 15 tuang 1 khou hyloumei hei kum sa e. Mbuaimei latdaw rui lungpuammei ta tinchulou e, tiki tanmei lat rui lungpuam tithaulou e. Gay hakmei tuang lat sini aniu, now khat rui pui khat rui na ganv na ti hei sa nimei ganv khou, kau tu kau dang lana khwan ranna samei ganv khou, nchunzaengna gayna sa twna, gay nimei lat tei mi rui na tina mbuna lungpuammei tii pat re tuang e. Kum zaeng now gaymei, pui gaymei, ravchaptatmei pui khat swna, sw khou ti thu, reyliangmei tuang rule ti thu, nang ganv ta kau tu kau dang lana gaymei khat the nang sw nuh mak ge twna sa e. Kaneimei khou rui na, ganv tuang swanmei tei meic baihmei khou poulou riu twna sa e. Nang tuang ganv nam swan tei, mpeyna swan bam nuh e. Kumna khwan si mi guay tei nang meic baihmei khou poulou riu. Ravguangc khang ramh e tuang e. Mi nang ganv swanna bammei, nang pu swanna bammei tei, nang tuang swanmei bam khou nuh e twna sa e. Nang rui bam khou nuh e twna sa e. It will bounce back. Karam swan tei nang rui de twna mi hei, meic kai ram sa dat puni e twna sa e. Kum zaeng khou rui na, khat khat tuang swanmei guay tei kakuam kari lana, lungc bam kandiu khang, nowpu ti hei damclou tuang e twna sa e. Now tuang swanmei tei ganv rui kau bam khang ramh e, ganv tuang swanmei tei now rui kau bam khang ramh e. Mei tei katuang katuang swanmei, khat khat tuang swanmei tei kakuam kari lana, gaymei khou lungc bam khang mi hei swlou tuang e. Kum zaeng khou now gaymei khat ramh e the, ravchaptatmei, pui gaymei khat tuang gun naimei pui sw khou tu thu, mi tuang rule kaneimei thu, nang ganv tuang nswanmei tei nang meic baihmei khou poulou riu, Ravguangc khang mak ge mei ti mi tei gay khang na rui kaduang kadilou ni na e twna sa e. Kumna Paul rui na kum sa e, Ephesians 5 tuang 12 khou, ganv khat tuang swanmei lat bam tei sa pat bam khang sini zakpui tuang e twna sa e. Ramh baihmei tei sa ri khou aniu, ganv khat nang ganv tuang swanmei, kanow tuang swanmei, aniu khat le ganv khat khou poulou raclou bammei tei meic zakpui tuang e twna sa e. Bible rui hyloumei hei. Kum zaeng aniu mi hei ganv tuang swanmei azuh guay tei kakuam kadang lana, now gaymei khat sw thu nang, mi tei meic guayna khou lam pat lana, nang tuang ganv, nang ganv tuang swanmei guay tei salou bammei tei ramh makmei, gaymei khou tina kakuamloumei tei, ningtingmei ntumei ramhmei tei, godly woman, ravchaptatmei pui e tw kum sa e. Kathumhmei tuang rule rui na, zaukum rui lat sa riu twna sa e. Samei thu, never use attitude and mood communication twna sa e. Your husband will interpret in other ways. Nang thu gay hakmei tuang thiak khou ni sw bam nuh de, nang tuang mood tuang expression kiu. Kummei tiki ganv na rui na baihmei thangmei tei laalou nuh e twna sa e. Zaukum rui lat sa riu samei thu aniu, mik lungpuammei ganv khou, mikthu rakin twloumei tuang puni, ramhmei tei si malehloumei tuang puni, mi tuang mood of expression rui na, kaikhunc khou tina mpeyna problem tii pat re tuang e. Kumlana, now gaymei khat, pui gaymei khat sw ti thu, defensive woman sw nuh e twna sa e. Defensive women don't have happy home. Neihlamei tuang, nchunzaenghmei tuang kaikhunc sw khou ti thu, nang sapatmei guay tei nang thay dut dutmei now sw diu twna sa e. Sapatmei guay tei sa thing dut dutmei. Mi tei thu kum tina de, mi tei thu kum nuhmei, mi tei thu kum nuh de, mi tei thu kum riu, mi tei thu ai thay de. Sapat mak khou rui na, ganv na tuang lam muang tei thing dut. Ni, arau kai, arau aniu guay mpeyna thay, arau chau tatmei ganv khou arau hei, kakai mpan thing kanei ti chau gut dat nuh mak khe. Mi tei kum tuang e tuang e, lat gaymei azuh sapat ni sini, sa thing dut, ntumei khat rui kumloumei ganv khou, kaikhunc khou, mi tei mpeyna kha, zauzinghmei tii pat puni, zauzinghmei tei rui na, kaikhunc lat tii gay the, kaikhunc khou gap tii pat the ti tuang e. Kummei zaeng khou rui defensive woman sw nuh mak ge ti tuang e na, rule kathumhmei khou rui na. Rule padeihmei khou rui na, meic kai ganv ta sa kida riu twna sa e. Nang ravchaptatmei pui, godly woman, pui gaymei khat sw ti thu, now gaymei khat sw ni thu nang, meic kai ganv ta nang sa kida riu twna sa e. Never compare, you have no idea about their life twna sa e. Ganv khat tuang ganv lam tei nang khou idea mak ge. Kalam thu, meic kai lam ta nang thay tak ngam mak ge ti tuang e. Kapangc khou ta nang howmei ganv khou thu, meic kai ganv tei how gay si bam nuh e, mipu tei how gay si bam nuh e. Kummei tei kalungc khou tabui tuang si bam puni gay bam puni nang kalam khou khat sini nang thay tak ngam mak ge. Kummei zaeng khou rui na, kapangc khou na howlou tuang the na, mi kai mipu tei thu kummei ne, mi ganv tei thu hei kum ning e ne. Never compare your husband Meic kai ram khat ta, meic kai ram gaanv ta, nang gaanv ta nang tabui bui nungc si nang compare sw rio sa e. Kumna nang gaymei khat hei ni katuang ego nai e, ai ni gaymei khat de mpang bam nuh e, lungcsi bam nuh e, lwncha si bam nuh e. Kumna khwan si ai ni meic khat de twmei aniu meic guayna khou ego hei kum naina bammei tuang the. Hei guay tei nang attack sw ti tho, nang usit bammei tuang sw ti tho. Nang gaanv ruina, u khat ruina, now khat ta nzian nimei tuang guay tei amaan puni the tw sa e. Kumna zaeng khat ruina pui swmei, ravchaptatmei pui, now gaymei, akhat ka nang sw ni e the, nang ta chakhwang champouhloumei, now khat, pui khat sw ni e ti thu, meic gaanv ta sa kida riu, meic kai ram pu ta sa kida riu twmei hei rule padeihmei the. Rule panguhmei khou ruina, nang gaanvmei pam bam nuh e, nang kai khou guangmei guay ti hei laazih riu twna sa e. Laazihna sw riu. Nang gaanv tuang pam nang kai khou guang bammei ti hei nang laazih tuang thena latsi salou riu twna sa e. Guang bammei tei kaniw ruina mana nang gaanv ruina, nang pu ruina, mpat ngam ti mak khou ruina, nang kai khou guang bam tuang khou nuh e twna sa e. Kumna zaeng kha ill treat. Nang gaanv tuang pam, nang pu tuang pam ti hei nang kai khou guangmei ganv khou nang laazihna, simei tuang lasa salouna nang swlou riu twna sa e. Thowkumhmei ruina, kaganv rui kapu ruina kata kahawna nduak bam tuang thaymei kummei tiki thu, kai khou rana guang e ne, karang e ne, kalun si tu rui sa ni. Mi guang bammei hei nang pu rui, nang gaanv rui kata mpatlou ngam ti makpui zaeng khou ruina nang kai khou guang bam tuang nuh e. Guang bam tuang khou nuh e, kummei zaeng khou guangmei, nang pu pammei, nang gaanv pammei guangmei guay ti sina swlou riu twna sa e. Mi hei rule panguhmei the. Kum tina Proverb 11 tuang 22 khou kum salou e. Meic baihmei ta malana lumei hei mpangmei tuang taanv e twna sa e. Nang si gay thaymei tei thu, rey reyna bam puni e twna sa e. Tabuimei bam kandiu. Ganv khat ta mphut lu lana kai khou guangmei nang gaanv pammei nang pu pam bam puni. Aniu si gay thaymei mi tei nang kaudu kaudangna mphutna sw ni tu ram mak ge twna sa e. Mi hei rule panguhmei the. Kumna charukmei khou ruina, nang gaanv ramhchang ta guang pwkhou ram the, nang pu ramhchang ta guang, ramhchang ta lana baanv raeng han guang namei ganv khou tei latsimei salou riu. Kummei tei mi phaan tei kalung tidailou o. Thowkumhmei thu sei ramh pang syan dui phi tat tuang ni, sikar tat tuang ni, ramhmei thei ganlui phu tat tuang ni, ta zing lana kabaanc raeng ta guang damei ganv khou thowkumhmei now pui ruina thu, ta zing tiki ramh khatna sini la guang ma, phungc bammei phungc guang ta luai ta luai, tabui sw ta bam lana kainungc sing khou tang mak rui guang rau khou na mi chang thuan riumei tei thu, now gaymei ram e, ravchaptatmei pui ram e. Now gaymei pui khat sw thu ganv na ruina chang ta zing lana ramh khatna sini la guang mak sini, lat gaymei la rui salou lana, tingmei pum thu laatow bam lak ding the cho. Neih khat khat tu kun phang mak ni the, neih khat khat tu laatow mak ni the ke. Twmei tuang mbuaimei gaymei la rui saloumei ganv khou ganv na la guangmei, nang pu, nang gaanv la guangmei ganv khou mi tuang lat gaymei tei na kalungning tina, neihlalouna kaikhunc khou peace neihla zaeng gaymei nai puni e ti tuang e. Kummei zaeng khou ruina pui gaymei, now gaymei khat sw thu, nang gaanv ramhchang ta lana baanv raeng ta guang sini sina saloumei ramh makna kata tei tina encourage swlou kata tiu. Kum kani thei nang khang suaihiam e, kaikhunc khang suaihiam phungc guang puni e ti tuang e. Kummei zaeng khou ruina chaneimei tuang rule hei tabui cho tw thei, now gaymei khat rui thu, nang ravchaptatmei mei now khat rui thu, pui khat rui thu, nza thay makmei sw riu tw sa e. Ramh nza thay makmei sw riu. Nang ramh nza thay makmei thu, nang gaanv tuang talan dui tei nang sana khou sw ma nung tuang e tw sa e. How gay, tu gay, kumna tu ti luai tiki, la guangmei guay, taw nai bammei guay, tu gay ti luai tiki, twna sw bammei now ganv sa ni nai e, pui azuh nai e. Ram di nap ganv kung tu makmei, nap ganv kung tei ganv kadanglou lana, nap lum ganv lumna tuna bammei, ramh nza thay makmei, pheyban kaman kung kungmei piu lana sw bammei, ramh thu la guang mak ti kaikhunc khou tina expense sw bammei tuang pui za tei thu, now gaymei ram e, pui gaymei ram mak ge ti tuang e. Kum zaeng khou hei tei nang nza thay makmei pui khat sw makna, nza thaymei pui tu riu zang riu tu ramei mei tu aniu nza thaymei katina sini tang guanglou bammei khou tei sw maan mak khang, mi khou tei pa gay khang, karamhmei pui tei pui gaymei ravchaptatmei pui e tuang e. Mi tei rui rule chaneimei the. Tachatmei khou ruina, rule tachat hei, gaanv khou demand sw gay lang riu tw sa e. Kage nai ni mak ni, heikumhmei tuang swlou o, kumlou ni tei, heikumhmei tuang tu ni e, kumna sw khou, hei tuang demand guay tei sw gay langmei pui tei, now gaymei ram e, pui gaymei ram mak ge ti tuang e. Kaikhunc tuang income nai bammei tei thu, akhat the, kaikhunc tuang income cham thei layna nang mi tei ni demand sw ni nai de twna sa e. Meic rammei kai lungc nuhmei, meic rammei kai sindui sinmei, meic rammei kai tuang lwn ta zauc lana, mi kai tei thu kum bam tikina, mi kai tuang lwn tei lay kaluai the, aniu bam sw kei puni ti tuang the. Thowkumhmei now rui thu, thowkumhmei pui rui thu, meic rammei kai ta zauc lana, kaganv tuang income azuh kum thay makmei, kaganv latguang thay ni, latguang thay mak ni thay makmei, meic kai ram sw bam tei ai ni sw ni de twna, sw bammei tei thu, kaganv ta demand swna swna, katuang kaikhunc tei lungcthaumei tuang la thay makna, kaganv kaikhunc khang zauclou makna, karana kakhang ruina sw makloumei tuang pui, now azuh ni nai e twna sa e. Luk 11 tuang 3 khou kum sa e. Mi hei, tu khang naimei khou tei nang neihla thayna lungc o tw tuang e. Meic kai ram ta, lay tang khang rui demand sw ruina aniu, meic kai ram thei lay tang ngam mak rui, lungc gaymei tuang lwn sw ni khang rui, sw ni khou rui aniu bang sw keyna paap lungc bammei tei rammei. Tingmik kathuicna khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui kaziap nunc guay ta huayney nchamlou kamei tei, aniu khang tingmik kathuic tuang tak tu buimei tiilou o. Mi tiilou bam khou tei nang neihla thayna, pian thayna lungcmei maansei pui khat sw e thei nang ningtingmei pui, ravchaptatmei pui, now gaymei, pui gaymei kiu the ti tuang e. Chakiumei khou ruina, nang gaanv khang puni, nang kai khou guangmei nunc guay khang, duichu buangc ruina chang thuanc riu o twna sa e. Thow thow bam nuh e, nang gaanv kabangc kazangc tana guang dat bam bam nuh e, nang kai khou nang gaanv ni pam nunc bam nuh e, nang kai khou guangmei nunc guay khang nang ravchaptatmei pui gaymei, ntumei gaymei khat sw ti thu, duichu buangc ruina chang thuanc riu o twna sa e. Kummei tiki thowkumhmei rui thu, gutmei ganv khou, meic guang si dungc de khe, dungc lung, kaganv guang tini thay mak. TV zaucna dungc bam tuang ni, nang khou tuang talihna dungc bam tuang ni, dungc thei guay. Mi tuang welcome tei ruina lungpuam tii pat the ti tuang e. Kummei tiki guang rapmei ganv khou nang tabui tuang sw bam kandiu, thau ding lana, nang gaanv ta bam puni, nang pu ta bam puni, ramhmei thei, nang kai khou tarai taru guangmei bam puni, duichu buangc ruina nang riu rey nina e twna sa e. Heikumhmei ntumei, heikumhmei pui tei thu, now gaymei, chakhiu chakhei thaymei, thuanclou biu ramei pui, Ana Jabez ruina sei kapui ta ning karuhlou bammei puang pui kummei tuang gut naimei kiu the ti kum sa e. Sweetness of attitude is true beauty twna sa e. Kalun gaymei ta bammei kiu thu tabui cho tw e thei, katuang attitude gaymei, katuang kheiliak gaymei, mangmui naimei tuang kheiliak naimei tei ruina, kalun gaymei tw sa tuang de ti tuang e. Aniu lwn ta ramhmei kagunc ta de ta bammei tei, lwn tu azuh si bam nuh e ni, lwn azuh gay bam nuh e. Lwn gay bammei tei ruina nang beauty, nang now gaymei ramh mak ge ti tuang e. Nang lwn si bam sini, kalun si bam sini, kagunc naimei, chakhiu chakhei thaymei, ganvna tuang nzianlou thaymei, kadanlou thaymei, mi tei ruina now gaymei, kalun gaymei e ti tuang e. Kum twna Proverb tuang asei tuang verse 30 khou zauc e thei, charm is deceitful twna samei tei, lwn cha gaymei tu guatmei de ti tuang e. Nang lwn nang cha gay hak thei, nang meic gaymei khwan thei ni nang ta gaymei khat rui lat thaulou tuang. Mei tei nang lwn nang cha gaymei tei rui thu, kapangc khou na bam tuang, nang rui guat tuang. Kum twna charm is deceitful. Lwn gaymei tu guatmei de twmei kachang chang ning e twmei meic gayna experience guang khwan e tei kum laalou e. Kum timei zaeng khou Proverb 30 tuang 11 khou zauc ganv khou, now gaymei phu tow khang e, adih kung kan tu cho twna samei tei Solomon rui mpeyna kamei kachang chang e. Now gaymei kachak kaphut khang suang kung e. Kachak kaphut tu aniu siuna phu phang bam nuh de, syan dui syan la nai the. Tiki now gaymei tei phu tow nimei hei kaman hei kachak kaphut khang suang kung e, adih kamna khou kung kan tuang cho twna sa e. Nkhamhmei rule 10 ruina, hakchang kum tii kariu zih khou ruina naw nthiam riu twna sa e. Never pretend to be sick for the purpose of denying your husband sex twna sa e. Mi hei ntumei nunc guay khou physical relationship tii nai zih khou rui naw nthiamloumei, mi hei mpeyna nai e twna sa e. Family tuang life khou mi hei siliangmei tuang khat the twna kum sa e. Tabui cho ti thei Ravguangc rui now le gaanv damcloumei hei tabui zaeng khou rui khat le khat ta tipianna lung khang, khat le khat tuang kage naimei guay ta mi hei tiina lung khang damclou tuang e. Kummei tei thowkumhmei ntumei thu, ngaymei baihmei ta ning gaylou khou rui kagaanv khang kapumc tii pan zih louna, kamei naw nthiam lana swmei hei azuh nai bam e twna sa e. Kummei ganv khou mi tuang result kiu thu kum bo, kaikhunc khou divorce pat puni, ramhmei thei second wife kaikhunc khou now nei kawmei pat pun the, ramhmei thei kaikhunc khou disunity, lat sa pat mak ge tei kalung khou hei without proper reason, reason tu kalam than ni thang thay mak kaikhunc bakna bammei broken family swna bammei tei mi hei physical relationship tuang problem. Ntumei ruina mi hei kakhe si lana swmei ganv khou, lungning sina swmei ganv khou, naw nthiam thaumei ganv khou mi tuang problem hei pat re ti tuang e. Kum zaeng khou ntumei pui gaymei khat, now gaymei khat sw e ti thu, mi hei nang kumlou nina e ti tuang e. Hapchang pum tii kariu khang nang naw nthiammei pui, naw nthiammei now sw riu ti tuang e. Hei zaeng khou rui sa hei meic guayna khou salou ni thu, nang ntumei gaymei khat sw e thu, pui gaymei khat sw e ti thu, Nang ta thuanclou biu ramei now gaymei khou sw khou tu e thu, mi tuang point ruh hei, mi tuang rule ruh hei nang nai the thu, sei Ana Jabez na kapui ta amu ngam makna thuanclou nimei kum, nang ganv nang na rui meic guay ni nang ta ni thuanclou biumei pui khou sw puni e ti tuang e. Hei zaeng khou rui, pui thiu, aniu ravchaptatmei pui, thuanclou biu ramei pui, kagunc kaga naimei pui swna mi tuang nang tuang kaikhunc khou, nang ganv tuang kaikhunc khou, kandih kabam kathuicna khou lungc gaanhmei pui khatni Ravguangc hym tidaihmei pui sw khou twmei hei kumna kariak nimei tuang the. Ravguangc hym tidaih khang nang khou mi tuang rule ruh hei nai kani thu, nang ganv rui pianlou puni, Ravguangc rui pianlou puni, nang now gaymei sw puni, pui gaymei sw puni, meic guay ni rui nang ta amu makna, asei Ana Jabez na kapui ram gay tei, kapui tuang ravchap ram tat tei, kapui rui swlou kamei guay tei ning kaluai dana, apui ti ai thuan mak ngam mak ding e, akhang ryanralou kamei, akhang swlou kamei kaguay tei ai zauc han da lana, apui ta thu kandih kabam kathuicna khou apui ta na pui twmei guay ti hei thuancloumei tuang tingmik, champoukloumei tuang tingmik sw ni de twna Ana Jabez na sw kamei tei kumna aniu na nunc guay rui, aniu ganv nunc guay, aniu tei ni swloumei tuang pui, swloumei tuang now khou sw khang ni hei meic gayna khou kumna katiloumei tuang the. Now gaymei sw khou, pui gaymei sw khou, Ravguangc hym tidaih lana lungmei pui sw khou, pui ta sa kau sa kei mei 10 points, 10 rules tei meic gayna naimei pui ni sw khou. Swloumei guay ruc khou pui tuang tingmik tuang suaihiam meic guayna khou naimei sw kani tho. Amen.